It's about time. It's about time. Tikulandireni ku program ene ya kwa gwanji pano pa TTV komanso Wireless ya Times. Ine dzina langa ndine Alec Ponje. Cholinga cha program ene ndikuti tizikambirana nkhani zikuluzikulu kusanthula nkhani zimenezo chifukwa chake timakhala ndi akonzi ankhani kuno ku Times Group kuti atithandize kupita mwakuya ndi nkhani zimene zilipo tsiku limene. Timakhala ndi nkhani zosiyanasiyana, pena ikakhoti mwina nkhani imene unoti yakula mutu ndi imodzi timatha kungopanga nkhani yokhayo, koma pena pakhoti pali nkhani zingapo timatha kukambira naso nkhani zimenezo. Lero ndili ndi mmodzi wa akonzi ankhani kuno ku Times Group, wanangu achafulumira. Tikulandireni achafulumira ku program imeneyo. Last time nditakhala pano ndi Rex Chikoko ndimakamba kuti ukhangati feyo ogwira ntchito ma media houses tili ngati anzathu amabungwe. Pena nkhani ya kaulemu kamakhangati akutalikira pang'ono kuti zikutchulani achafulumira. Yeah, koma ine ndimaona ngati kuti wanangu faulo aisi akasakula kakabroga ndi Maria George ukona bwanji pamene kodi timakhoti tikulakwitsa kapena sikulakwitsa mukakhala malo antchitomo pali malire amaulemu ake. Ulemu umene timalandira kunjaku kapena kunyumba kaya ndikuti ndi wosiyana ndi kuntchito, andi ngakhale kunyumbako zimatengera kuti kodi machezedwe ake mucheza moto achichepere ndiyena akhoza omalemekeza, koma mwina mayi akunyumba akhoza kuitana kadzina koyamba kenikeni khangati mmamvaso kukoma kuti wanangwa zimatengera amenewe ukufunira. Chifukwa pali mabanja ena kuatchula dzina loyamba mwina abamba aona kuti ndipatse ulemu simunandipatsa ulemu malingana imene chiphunzitso chawo adakulira adazolowera kuti ambewe aphiri asato ayayi angwira choncho mwina kuyuzidwa mfunda. Komano ena iya nangasi dziko likusintha masiku ano tukera moyo wa Chingerezi choncho ena amafuna ndithu pagulu, koma zimatengera mmene mwaphunzitsidwa socialization. Alipo ena ndithu kuti kulowa mu Shoprite muza akauziri iwe tabwa kunaona sana ndipatse ulemu, koma ena iwe kunde kuti ena samamva kukoma choncho kwambiri chikondi kwambiri kumani chula dzina langalo ya chabwino. Tiyambe ndi nkhani yayikulu imene iweno yakuti newspaper zonse ziwiri the Daily Times komanso the Nation akuyikamba ayipanga amplify nkhani yokhudza mafuta kubweretsa mafuta kuno ku Malawi. Anzathu amene ali ngati a Private Petroleum Importers Limited ali ndi mpata wobweretsa mafuta komanso kuli kampani ya boma Nokma. Ndi pano pazokhanga kuti pali mavuto ena kuona ngati kuti sakupatsidwa mpata wobweretsa mafuta kwa makamaka ma transporters. Wanangwa nkhani imeneyi wayiwerenga uyiyamba motani? Nkhani imeneyi ni nkhani yakalekale kwambiri. Ndi nkhani imene mwina mbuyomo itakhazikiswa bungwe limeneli la Nokma sipanatenge nthawi kuti pambokhala ngati ukokana. Nkhani imeneyi ndikayitenga ngati ya lero chifukwa mbuyomo ndikukhulira kuti chiyambi chake nayamba cham'ma 2013 imene budayamba nokokana kufikira na mwina 2015 pamene inatsakula kwambiri. Komano chidachitika kuti iyambe ngati nkhani ya supply tisayiwale kuti timachokera ku nyengo imene tidakumana ndi zokhoma nkhani ya mafuta makamaka mu nyengo ya President Bingu wa Mutharika. Ndiye pamene kunabwera maganizo kuti mwina tikangowasiyira anthu ama private kuti ndi amene aziyendetsa mafuta chimene chili chinthu cha critical kwambiri ku dziko. Mwina ano tikhoza zakumanaso ndi chani ndi mikwingwirima usikuti tikunena kuti ndiwo amene adabweretsa vuto la mafuta padali zifukwa zina makamaka za ndale chifukwa choti malemu Bingu wa Mutharika sanagwirizane bwino ndi mayiko amene angasife ndi osauka
tikanalibe padza timang'ana pemphero athu limaligawa pawiri pali pemphero la kwa Ambuye Mulungu wathu kapena kudzera mwa Ambuye Yesu amene ndi Khristu kapena kwa kudzera mwa Muhammad sindidzoti mahindu amadutsa mwandani komabe ndiye tikamaliza limenelo timayamba sogwada pasi kuyang'ana kuno kuyani maiwanza athu aku west kuti tithandize so pemphero lathu timaligawa pawiri kwa Mulungu ndi kwa amene amatithandiza kakachepe adakhulana ndi amenewo anachotsa facility yake imene imatithandiza kuti tikhandi supply ya mafuta kuopeki atachotsa kamenewo kunali mpweke koma ano tidaphunzirapo for time that tidazaphunzira kuti zimativuta kwambiri kuti kungosiya lero ndekuti mulibireto kothira mjani filling station muli zero dry pamene kuti daona izi zabwerazi zimathanka za anongimawa chomwe kuti tizisunga in case china chake chizachitika ndiye panali kugawana inu muzi kodi poyamba ndiye kulibe mathankala ndiye kuti mafuta amangofikira zimathanki tikuziona kupita stere ma filling station achire zimathanki moja pamene apa iye timasungako ena akathira inde mathanki apa filling station komano ena aso titatani amakhalamo ndiye kunali kugawana kuti inu muzitengako mbali iyi inu muzibweretsa mbali iyi kugawanako mmene makuonera ine chinali ngati kuti kungoganiza kuti nanga sawa alikale mu industry mwina kungowachotsa kuti chokani zikanakhala apita nawo kuti paumuntu apita nawo kuti mathankalawo ya sizikanakhala bwino dalati yayi tamachita nkoni inunso tamachita nkoni nde pabweretsa mavuto awiri mavuto oyamba ndoti pamakhala kampungwepungwe kokana kuti kodi atabwetse mafuta ochuluka chonchi ndani pano pasi 50-50 anagwirizana kuti 50% ayinaso 50% koma zikuonetsabe kuti mwina ena samakwanitsa amathera mafuta chakuti anogima mwina 50 chakuti kubweretsa mafuta imene ndi nkhani yoyamba imene amakhanga kuti nogima kambosuntha kufa pamabwera nthawi zina madirective ongoti mwina kuganiza zoti nogima zingotenga wonse ena amazati yaya pepani mwina pepani ndikunena ndi fani maona ngati chilankhulo chabwe chikumati pepani nanga si ndiwopempha kodi ndiwopempha iwo sali Malawi akuchita business wanena wekha kuti anali business kale and aboma ananena kuti anthu aboda ndi mathankala awo tisanguwachotseratu kutanthauza kuti boma limaganizira munthu ochita business kuti asaluziretu nde siboma lakona kuti lipangenso protect their interests bomatu limayipa pawiri likhoza panga protect my interest komanso sikuti boma lili ndi ntchito yompangira business munthu koma mesa boma lakona kusapota munthuyo azikhala nkuthekera koma osati kuti boma mpaka nalikhale iyayi kumakazungulira kumpangira munthu business kuti mwini wake waja capital ayayi tikudzutsa koma tsono awawa ndoyitanitsa mafuta okay tikudziwa zoti nkhani za mafuta they can be very political kuti mafuta avuta ku Malawi anthu sanena kuti ayi ma transporters akulephera si zibwerera kuboma kuti boma likulephera lomwelo mwina chifukwa chake boma limaganiza zoti likhale ndi control yokwanira ndicho linga choti zikangosiya m'manja mwa anthu oti private zina mwina ake zikhozoti zoti iwo mwanjira ina yake zavuta anthu sakaloza yoko adzaloza boma ali kuti awawa chiyambireni kubweretsa mafuta PIL of course tinkhani timabwera mwapo ndi apo pakatipa sitimaona kuti pali vuto lalikulu panopa pamene tikuona kuti ayi afuna aonjezera I know kuti akuti nyumba ya malamulo khangati apanga resolution kuti achepetserebe quota yawo khangati mpaka 10% nokima izibweretsa mafuta 90%. Tsono khanga kuti akwatulutsa mu business. The business ikhale ya boma, moti boma lizilimbikitsa ma private traders kuti azichita bwino. Tibwerere mbuyo pang'ono. Mbuyomo titangochoka ku chipani ulamuliro wa chipani chimodzi tinabwera ku madipate oyambirira ndi Amuluzi president Abagiri Muluzi akanali moyo yalipo mwina so akumvaso ali kupese uko ndofa ndi Amuluzi anakhala pasi malingani mamveramvera awo anamvera upangiri osiyana-siyana phatikizapo upangiri wakumaiko akunja amene timathandizana
China IMF choncho ndikunabwera katswiri ni malemu pakali pano malemu Chikaonda amene Professor Chikaonda nawo anabwera ndi zawo za economy akuchokera kwa I remember chimene amadziwika nacho kwambiri anala 10-point plan kumana yambana ndi anthu lumenezi amuluzi nda Chikaonda anagwirizana zochita zoti zisinthe dziko lino ndikhulupirira kuti ndi chaka cha mmene timafika chaka cha 2000 ngati si 2002 kuma ayi kuno tinali titagulitsa makampani aboma 22 achinati maki komano ukhoza kuona bwanji kuti titagulitsa makampani aboma 22 modelo imene timanena kuti iyi ndiye yabwino boma lisakhale mu business ikhale manja mwaja private trader ukhoza kuona kuti makampani 22 amene anagulitsidwa pano pamwe nakulibepo ena asungatalipo sakuyenda bwino kusweza kuti sikuti alitsi modelo iyi yonse imene angeweza kugwiritsa ntchito imene tikayiponya kuno imatiyendera chitsanzo china ndi structural adjustment plan ka policy ya ma-invest imene ananena kuti iyayi musamadyetse ana sukulu musapezere malo ifeyo imene si ntchito yanu ndikungokhala mkalasi kodi ena anutu zikanakupeza simukanaphunzira ena fe kwati maita onena kuti oyipa kwambiri anthu ndi ansanje ifeyo amene tidaphunzira nthawi yomadya kukolezi sukulu imayenda bwino ife anthu oyipa kwambiri aliyense amene amakavomekeza zimezi mukuti mukaone amene anakhala ma meeting amenewo ndi anthu oti amayi awo mwina amachita kucheza kachaso kuti apite kukolezi kodi iwo kumadalira soka allowance kaja ka stationary munthu kumanena kuti ine ndagiva kamene olofizi imene ntipeza ena tiwangoti ineyo ngokapititsa kuja kufizi fa fizi makhamu kosi nali yochepa kama kha enda ya fina ndikubula ndi nali 1500 fizi koma malandi daso allowance ya 1500 ndio matha kungonena kuti sindira ndila allowance tengani khale chani fizi mukhozoona kuti amene amakhamene mu ndanthu kuti lero liko afunso kuti kodi ino yomene akuyendera ana masiku ano mukanaphunzirayo ayi anthu oti sakanakwanitsa ompang'ono pomwe kuti koma pano ana akuvutika kusowa ena fees ena they are withdrawing ena abweretsa policy angomwa coffee alati napanga adjustment policy plan kachani zosamveka zinthu zoti maiko ena ndikumbuka ngati ku Botswana anazikana anazodiya ife izizi fa anaunikira iwowo zimatheka kwawo chifukwa choti system yawo ibwino modyera ni mosasowa mogona ni mosavuta pamene kunoku tinangochitenga chimodelo iza kusowa nacho kolowera ana sukulu kumagona ati mwachikanda pena nyumba yopanda magetsi munthu awerenga bwanji zalembedwa apo story kuti mwana kumagona ndi alonda imagine akusowa kugona kwenikweni alibe nyumba zingokhandalo ana agwapo igwapo ugwa ndithu mwana pa Shoprite pa njala watha 7 days asanayi mwana ameneyo mukwembe zoti akaphunzire akapeze kuti ndi anzeru mkasimu ndizovuta so nkhani wanangu nkhani naliona kuti niwakumva ngaliona kuti boma kumaliyeko nina kuti lipange mpawa ndizoona koma weya kuti kuona kuti apapa tikachita mpawa mwina mwake zitisokonekera lidiso kuthekera bomalo kuchita control panopa tikanakhala kuti transport system ili manja mwabo mwina bwezi masite line zilipo so awawa vuto lawo la allocation anyway poti be nanga si alikale ndizi batanga nanga matanga lapita kuti komano ndizosavuta chifukwa tikhozoona so kuti pakali pano mukaliona boma lamba kupanga shift kaya ulimi lupita kuti ndiye tiziganizira kuti kodi amene amalima foja atali muli ambiri mbiri kuti mukaende kunala china general farming chana anali ndi ma infrastructure ngati zopangira prepare foja koma mukaona kuti ataona kuti ulimi ukusokonekera anasintha strategy analowera kuti kwina so suti boma likanapitabe kuti koma mukanalibe ndizi mashedi ndiye tizipangabe chitsanzo china ndi cannabis wabwerayo chamba chimuti chabwino chizimidwa pakali pano achiyika mtengo kuti anthu akuti 7 million kaya license kuti ukambe kulima kaya kutani zinthu zimene anthu ambiri akunena kuti sangafikire koma kuti muonike mkatikati mwa zimene mukhoza kuti cholinga ndi kupanga cha regulate
kuchisango khanga aliyense paseli kwa uje basi mazi timinda mbwe ivakutangonera kuti akulu 200 kuno bwerani ndikuzani mbewu imene tikuona ngati kuti tikhozo kupulumukiraso ikhozo zapezeka kuti nanga si demand imatekera so supply ikhozo peza kuti ni mbewu yopanda phetu so boma abeli likuyetera kupanga regulate imene ndi vuto loyamba limene mwina akulimba lachiwiri ndi imene mwina anthu akumanena kuti makamaka eni ake apiaero imene akunena kuti ayi awawa mukapatsa vuto lake ndiloti akumene koko amakhaso ndi mphamvu zopereka kuti mafuta amene tikufuna ife ndi mwina 90 million liters 90 million liters imene amene atanyamulire kuchokera kumayiko akunjapo mapoti mmene amafikira ndi awa nanga sipano kudzera mwa muzo omwe aja timadalira land transport imene ili yogwitsa ntchito zimatrake ndiyo amapereka kuti ife tikupereka kwawo ndi awo muzikanyamula malingana nkunena kwa PIL akunena kuti kumeneko alikuona kuso ndi vuto chifukwa choti ati awawo anokima amakayangupezeka mwina kaya ndi nakwapatsa kunja kaya ndi 100% kaya wose mwina ngupereka akunja ndi ayi ino aku Mozambique, Tanzania, maiko amene akunjawo kaya Zambia bweresani mafuta kuno akapitako athuwa katraki kawo manje ukakayimisamo ati mafuta napeso mwina tichite nawo zokatenga mafuta anuwa zikuoneka kuti kunoki mako atamakana kuti iyayi tapeza kale akuti aku Tanzania sindikudziwa kuti palumboni wokwanira bwanji pamenepo koma mwina tikhozo ngonanga sizinthuzo zabwera poyera ndiye tikhozo kuitsa ntchito mphekesera yomweyo pofuna kukambapo kuti poti ndamalawi akuyenerabe kuti awaganizire ngati zimayenda choncho kunoki mako asinkhe aone njira imene angapezere kuti ayi mafuta ena azathu amalawi azikatha kudana kunyamulako koma ichi nditsindike kuti tiziganiza tikupanga zimenezi chifukwa mwinaso kumalawi kuno chimene tinganene tikulimbana nkhani yopanda pake imene ikhozopangitsa kuti tizikhale mu mphawi mpaka kalekale yanje imene chifukwa izizi tikulimbanazi zoitanyamula mafuta pakaya ndine kaya ndi wakunja pamathankala pachani tiye ndinga kuti limbane nazo kwa nthawi yochepa koma tiziganiza masomphenya apatsogolo tikalimbikira izizi za transport kale ku geography timaphunzira kuti modes of transport timaphunzira air land and chani water sinthu zolingali pano kunabwera ina yanambafuna sizinthu zosintha komano zinali zimenezi zitatu kuti air and timakhali ma advantages and disadvantages mukhozoona kuti tikachoka pa air land imakhala chiwiri kukhala expensive and ndizoona chifukwa kuti chinyamuke chitraki chikafike ku Tanzania mateyala chimedza kupita ndi kubwera mwina ayina kusintha malaya andi mafuta amene akuyendera yeyo because chimakoyenda akanyamula mafuta koma chimakhaso chotiraso chotiraso fuel zonsezi vuto la munthu wa business zimakathera kuopola so mukhozoona kuti mafuta athuwa mitengo imene tikugula ika 600 per liter 700 liter mwina mtengo wake suti sumenewo kodi mmene ukamba nkhani imeneyo nali kulilongwe dzulo napezeka kuti pali filling station yake ili Mozambican side akuti kumene kukhanga amakhala kuti ndochipirako mafuta chifukwa choti anzathu aja sali ali ndi poti wo kwawo ndekuti amakhala zonsezi amumadutsa ife transport ya zimakhanga tiwoze kutsika kwambiri andi ma charges apa poti wo chani wo ai ndi mukhozoona kuti ukapita mbali ya Mozambique mwina 500 per liter anthu ambiri kumalawi kuno amakhoterapo pamene kuthawa kuti kumalawi chifukwa chani tidachita kusankha kuzipweteketsa macheso amene akugula anambere kunjapo kaya ndi kumpoto kuti ndine kuti yani anyazimba akugula anyazimba ndithu macheso amene aja ngati akuagula 50 kwacha mtengo wake mwina ndi 20 kwacha kwina kusiku ndi chifukwa choti mafuta akanyamulidwa pa mathanka tikulimbana kuti azinyamula ndani ine ndikanakonda kuti nkhani yayikulu imene tizimbana ndiyoti koda azibwera bwanji mafuta izizi za mathanka pobwera amesa ndi pa mathanka pomwepo iya izimene zitutisanamizanepo zinachoka nthawi ya muluziko izizi yabakili muluzi kumbuyo mu mafuta amatha kubwera anda ambiri pachani pa njanji yapa ntonda yomwe andi njanji imanyamula mafuta ambiri kwa zimati zimaboyika sitima khodi
Pili kwambiri chimachona yake chimadutsa chimanyamula ko chimachokera from one side of Mozambique kupita so kwina chimati chikamadutsa olopoti muoloke pacha iya imakhapo ti mamene zingodutsa kodi kunali nkhani yoti mpakana mafumu chanu kambirana ndi amene adzawo chifukwa chimati nthawi chikangoti mwina chikudutsa 7 kuno ana asukulu amapezeka akafika ku 8 nanga sakhapa mwina 30 minutes akudikira chidutse chifukwa chachitali kwambiri so njira imeneyo tionepo kuno tili kuno ndiku fupi ndi industrial area kuno tili Fair Times mukhozoona kuti tikangoenda pita mu warehouse muli njanji imene inadutsamo ndithu sozoti ndiye imene inali means of transport ya field imeneyi ndimene zikambirana kwambiri tikaganizira kwambiri kuti koma awawa alira nthawi zina mmakoza chinthu pamakhalabe sacrifice malirabe koma with time akhozozapezeka umwewo amene ali ndi mathankala ndamene agula matreni mwini nomanyamula ndi matreni so nkhani yawoko tikudikirabe kuti tifike ku matreni iyayi awawa azaganizira ngati tisakuaganizira kuti akunena kuti sakuaganizira akutero nanga si ndi mbadandaulo chabe amene mwina munthu akhozochita exaggerate situdziwa kuti sakuganiza motani chifukwa kunenanso mwa njira ina sindiudziwa kuti chifukwa chake ndi chani ngati akungowamana kuti chifukwa choti basi palibe zovuta zizonse ndeti zolakwika koma mwina nkutheka kuamana mwina akusowekera zina poyerekeza ndako chifukwa tisaganizenso komanso ndi muganizanso choncho ngati akuamana mwina yafoyeta akusowekera zina ndi zina anakabwera poyera kuti iniyo mwina sitikukupatsani foti mwina ma shortfalls anu ndi awa konzani izi ndi mbali zonse sizikudziwika kuti kodi awawa sakuwapatsa chifukwa chani kodi awawa sakupereka chifukwa chani ndi mwina abwere poyera nene bwinobwino kuti kwekhale ndithu zifukwa zokwanira kuti yayi ife situkupatsani chifukwa chakuti inu kapena iyayi khanda awawa ali ndi umbono okwanira akuzobweranso nawonso kuti ife tikuona kuti sakutipatsa chifukwa iwo akungonera penanso makhankhani za mitengo paja kwathuso kuno pamadzachaja machajidwe amadzaonera akukonda anthu akunja ndi mafuna dinero ndi nthawi zina munthu wakunja uja amathokozedwa ntchito chifukwa choti ifeyo tokhatokha tikukhala ngati tubwera pamwe fa Malawi amafuna kupindula posakhala bwino nthawi zina business yoti mwina aoda ndakumana naye wina wake machezo anaye dzulodzulo amakatenga zinthu Tanzania zogulitsa ndiye nanga sindinzanga namasuka kuhamba kulula ano mitengo ayi mukusowa chani ineyo ichichi ndachitenga 10,000 kumene so kunopanga bwa 25 maona more than 150% profit wachitenga 10,000 kunongogulisa 25 so nanga business yacho anthu angakukaseso ayi chifukwa chake mwina tikhozopereka chitsanzo kuti mukhozoona ti madera ambiri makampani akunja amalilowera panali nthawi yake anthu anadandaula kuti yayi kunkhani yokonza misewu tikaona kampani zakunja yachimakamaka imota injiro yachiuka kwambiri minchipo wayi osagawagawa koma mukhozoona kuti mwina capacity ya makampani akuma imazachipererako ndikumbuka ina anapatsidwa ndithu Malawi kuno ntchito kufupi ndi ife mpaka meza mpaka pano sewu magwedera ngati kuti amwe kodala panga chapo ndakumalawi amene ndamalawi mene maonera ndonera faili ya quality amachito okhala ndikauzeni kabauza komanso nkhani naso why you on that nkhani naso ndiona kuti I don't know how we can work around this nkhani ndiona kuti kuli ma issues amapanda I don't know how it works elsewhere it works kuti chabwino awali ndi kuthekera kochepa mwanji ma partnerships kuti niwo mukuona kuti nsewu simukwanitsa pala wawa akunja mwina ali ndi ma machine amphamvu panga ma partnership kwa mwina makhoda kunja aja mwina sakufuna so you can't force them ineyo ndaonapo ndithu kuti mwina zimatheka mwina komano ndi chimene ena amanena mwina tikabwera ku example yanga napereka ya chambachi tikamati chambachi kumapsha mwina tikamapita tichipeze industrial hemp etipeze dzina la chichewa kuti chikhalide cholimidwa chifukwa tikangoti chamba anamukhanga ndichosuka kuti ndi choyipachi komano pakali pano tikanali muchambamo chambachi wina amanena kuti Amalawi analira kwambiri pa Facebook iya 7 million munthu akaitenga kuti 350 chabe 1000 license alimi wandu osauka mwina munthu wina anapereka fundo imene ine inandigwira mtima kuti vuto la Amalawi timasiyana ndi anzathu amayiko akunja
timaganiza kuti nanga timafuna kuzikundikira chuma zonse zikhale zayi ndiye maganizidwe athu ndi au ine kodi inuyo mutakhalapo anthu 10 ndikupanga ngati ka cooperative munthu usonkha amene mungakwanire mukakhala anthu 10 ndiye kuti musonkha 35,000 ndikukhala kuchita register kenaka muzipatsa nthawi musonkha anthu 10 mwina ma 700,000 ndiye kuti mwayamba kuta kulima phindu limene lizachoke kumeku ndi limene muzatani muzagawana fa timakanga kuti business yo sadakakamiza kuti ndi so trader iwe ukhala wekha basi pamene anzathu maiko ambiri mukuwaona ma business ambiri ngakhale muno anzathu mwina oti achitobwera ma business awo anapanga partnership azathaja saja chonde kulowa mu shop kapezoti chinthu mulibemo amakulozera shop ina tapita uko vizuri mwina si dzina la shop yake ndi awina koma mwina ndi amodzi amapanga zinthu pamodzi amapanga pamodzi so titati tiphunzire chimene chocho chikhozo tipatsa mwayi oti ngati ndi zovuta zimene zikuwalepheretsa kupeza matenda amene zikhoza kuti I think it's another thing zimene so or even some partners are encouraging ma cooperatives kuti khala ni mmakulu pena mufuna mukagulitse chimanga pakufunika mwina 1000 metric tons munthu mmodzi ulibe koma sungapite kwa trader wamkulu ukapititse kati matumba 20 pamene muli pakulu mupititsa 1000 metric tons yo mugulitsa tsiku limodzi ndalama kutani kugawa so nkhani tiphunzire ndithu kumagwira ntchito pamodzi kaya ni ma business yo tikhozopanga anthu 10 anthu 5 ni mmene ili business so ngati ifa tinabwera kufa chotugaza kuti mwina kapena pali mavuto ena ake ku amene akupangitsa kuti anzathu akunja fanzothekadi ine nazoona kuti for example nkhani ya mwisewu tinakamba apo mbuyo kuti chimene chimachitika makampani akunja amakhala ndi mwayi woti amatenga maloni kwawo and kwawo loni yomwina ndi 2% interest inuyo akumalawi mukatenga mwina loni kunoku kumalawi kupanga interest banki kwake ndi bwanji kandi 20% kandi so pano ndiye kuti mukamachita bid awawa amathaukiza kuti bid yawo quality high komano tengo low nanga sinuyo muzipanga include interest mufuna mukabwezerezi ma interest zidandena numbe zoti mwina adi mwabwera close to standard yomweyo quality yo komano tengo mwabwera ndiye ndizidzamati nanga sito kumene mwafika apa ndiye bora tingotengawa pantchito yagwira mokwanitsa koma mtengo wawo watsikirako ndiye tingotengawa mbe zoti omweyo akutani akuwina matenda anthu kumadabo ulicho chitika ndicha zimatheka so nthawi zina mwina ti VSS ni zinthu zambiri zimene zimativuta kumalawi kufatika tingaso kuti source ya income ndiyovuta kwambiri komabe sitingachite rule out fa izo zili apo alipo ena akunjawo oti mwina amabwera mova mbelembele zotheka sitaonapo ma contract chazima bizoti kukutuluka zinthu kuti kumata wawo anali number 4 koma 40 asekwera zawo ndithu bwinobwino abizoti apasidwa contract number 1 uja kungomusiya zimezo zimachitika ndipo zikuchitika kumalawi kuno nkhani yakatangale sinkhani yodabwisa kuti tidzathana naye katangale panopa tikumanena kuti tikufuna tithane nayo koma ndikukumbuka mbuyomo ndipo padafika pena pake pochita kuti hayi koma tizativuta ndikukumbuka president opuma apita nthawi nake adachita kunena alitovomera kuti katangale ndi aliko andi chimene tingachitefe kungovomera adapezoti alibiretonso analibireto kuti ndingapange bwana kuti akatangale yayi ndiwakalekale ndipo alipo ndiye tingovomera komano tisangovomera na tipeze njira kuti ithane naye tikumaliza nkhani imene tisanapite nkhani yathu yachiwiri unakamba nkhani yokhudza kuti tipeze mwina njira zina za transport kuti zikhoza kuthandiza kutsika ndikukhulupirira kuti si mafuta okha pali zinthu zambiri zimene we can move to rail transport kuti ndi transport master plan nayonso panopa simadziwika bwinobwino kuti livati tinayipanga launch a few years ago koma I think ilakhala likukambabe kuti I remember nthawi naka president akukamba za Nsanje port ananena kuti ife imeneyo sikuti ndi area of interest tikufuna titadzutsa njanji ija tikuona ngati kuti transport ikhoza kukhala mwina efficient cheap kuno ku Malawi kodi izizi
ndizotheka ndithu kudzutsa njanji yathu bwinobwino ma transport anthu kumanena kuti tili ndi njanji yoyenda bwinobwino yogwira ntchito kumalawi kuno and is it something that can happen as soon as I know you are not an expert in that transport koma kuyang'anabe kuti si tili ndi njira kale yoti mwina if anything akhanga tangokonza moti nadutsa ndiyo ipanga mwina rehabilitate pachimbi kungokonzaso ifaso kuti ndizachilendoyi njanji zotu zinaliko ndipo ziliko mwina ndi mwina tikuonabe kuti kastima kamozi titatu tikutanibe timayendabe tidangopanga zoti tinapha madera ena ndi ena chifukwa kunoko ndithu njanjiyo tinali nayo kuchokera ku Msanje imadikalowa kumeneko njanji imadusa musemu muchenza mukamakaona kauchenza kuchoka kuti kanayamba ngati trading kukula chifukwa choti panali station yachani ya njanji kenako kufikubwera mulimbemu kuchoka mulimbemu ndiye imadutsa kumalewulewu kwa utali mpaka imakafika kuti ku Baraka mpaka imakafika kusalima kumene kudzaende inakhota kupita kulilongo kuchoka kulilongo inakafika mpaka na Mkanengo iyo ukafika kwa Kamwendo trading inakula chifukwa cha njanji kuleko foja ujamangoyenda si Kanengo Kasungu nthenake anthu amachoka naye Kasungu muchinji museo amakampakirira pa Kamwendo kwangomuyika mu stima azipita Kanengo Kanengo za chimafika nkutsitsa foja kumapitirira ngati chikuchokera ku Zambia kuti chikupita kuti afa imeneze pakathera inakalowa kuti mpaka kuti kuchipata ku Zambia yes so zoti tinali connected ninjani mwina panopa bwezi tikumaganiza zoti yambe ina ipite kuikwere uko ikafike mpaka kandi ukaronga izikatuluka uko ikakumane ndi kuti Tanzania zimenezo zimene tikana maganiza pa ndipo ndizimene tikuyenera kulimbikira fa maiko ambiri amene anachita bwino transport imachita play a role makamaka transport yake mugwisa ntchito dani maiko ambiri olemera amukhoza kuona kuti pamanopa amba kuthawira kumene kuchani kunjanjiko chifukwa choti ndiyo chipa simatengaso zambiri pakamozi andizimapangisa ikhale motani mochipa so mafuta vuto lake mafuta atu ndi amapanga ndi amene amachita determine mitengo ya zinthu akangoti akwera timaona kuti kungokwera lero ndiye timaombeza machesi chani luswachi koge chilichonse chimene anthu amagwisa ntchito chatani chakwera so tilapeza njira ndithu ya stable njira imene imathandiza ngati njira imene ya njanji ndiye kuti tikulifunira dziko labwino ndikhoza kuti mmene analankhulira president asangokhala nkhamba kamwe chabe zimene zazo zofunika achilimikireko njanji panopa umamvetsa chisoni maka ukapita musimu chakusanjeko umaona ndithu ena mpaka anamangapo ishopu pakati pa njanji njanjitu yadusa mabedroom anthu kumusimu basi amachilumpha nyumba muzaya olo ena mwina ni mpando umene wa nyumba zinthu zomvetsa chiso chinthu choti chibwera kuti chithandize chani choti masomphenya athu anadzasokonekera andi tinafuna kuti chifukwa izizi zamathankazi sanamizanepo izizi zidangochitika kungoona kuchitika koma ndi zinthu zosathandiza kwenikweni panako chituko cha dziko zosathandiza timalize program yathu poyang'ana nkhani imeneyi yokhudza nkhani zogwiririra kuno ku Malawi anduna ona za chitetezo cha mdziko komanso chisamaliro cha ana amayi kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo kwinaku kuli Richard Chimwendo Banda kwinaku Patricia Kaliati anakapereka kuti action plan yothandiza kuthana ndi mchitidwe wogwiririra komanso nkhanza zina zimene ana atsikana ndi amayi akukumana nazo ndipo kumene ka president zikuona kuti anayankhula passionately about kuti amalawi khangati tata ya umunthu wathu oti kuganiza kwa umunthu morality we no longer think as human ungokhanga tasanduka zinyama ndi vuto lalikulu kwambiri limeneli ilili ndi vuto limene lakhudza madera ambiri panopa dzangovutanso kuti mavuto adza achulukira ndipo apita mbali ina imene yosakhala bwino imene ili yogwirira ana achichepere komanso ngati sali ana achichepere azimayi basi ungokhangati kuapanga nkhanza tikanena vuto la kusoweka umunthu wa ku Malawi vuto ili takhati kulidandaula kwa nthawi yayitali
pena pake timazamboganiza kuti mwina atu ifeyo ku Africa ku kapena ku Malawi mwina mwake anthu fe tidakulano ndika umoyo ka ulemekeza mu ufumu and system imene ifeyo inatiyanja ya ulamuliro ndiyo ulemekeza ufumu. Iyi system ya democracy ndi yabwino kwambiri koma ikuoneka ngati kuti maiko ambiri sikutiyanja kapena inabwera mofulumira democracy. Ifa democracy ndiyovuta kwambiri kuti muyimvetsetse sikuti nzophweka ngakhale ku America up to now sanayimvetsetse koma mwina more than 200 years ali nayo system sanayimvetsetse mwina chifukwa chake mukuona pano zambiri zikukanosinthabe azimayi amene ku America ayamba kosedwa apa kuboda kumbuyo ku democracy mwawo amaona kuti azimayi si anthu otani kuboda pano ndi zikuli zina zambiri zimene kumene kwafuna kusintha so kuti ndi nthawi yayitali kwambiri. So ifeyo mabwerero a democracy anatisokoneza kwambiri fa anangoti pasachi system chimene chili complex komano transition yake sitinayipange bwinobwino ndiye ena anangoona ngati kuti democracy tsopano chimizi umunthu wathu wonse umene tinali nawo watha malamulo oti munthu ukhoza umakhala ndi malamulo zatha iweyo basi ndiwe mfulu anangoti iwunde ufulu mano chimene anayiwala anthu kwina ndi chimodzi kuti mukapita ma dictionary ambiri word yoti democracy pa Chingerezi mukapeza kuti kutsogoloku akamalita dictionary makamaka pa Chingerezi mukaona kuti mmakhala word ina yake ya legal komanso moral kusweza kuti ukhoza kukhala pa ufulu umene wa democracy komano motsatana ndi chani malamulo uyu mufulu wa democracy komanso motsatana ndi cha umunthu ufulu umene uli nawo amanena choncho umatha pamene ukayamba kuononga ufulu wanzako uli ndi ufulu koma ukazangoona kuti ufulu wangawo ndayamba kuononga nawo ufulu wanzanga ukodzoti ufulu wako watani watha kapena waugwiritsa ntchito motani molakwika. Chimene chikutivuta pano ndi chimene chifukwa umuganizira munthu woti amayenera kukhala bambo osungana chifukwa zambiri itu izizi mukhozo zabwa kuti akuyulukira makhala chibale achibale ndithu mwana uyu ani basi ndizikhala naye ngati kuti chili ndi maganizo abwino chimwe komano kumbuyo chikusungira zosakhala bwino akumakhala chibale. So mukhozoona kuti iwo amaona ngati kuti kaya uyu si mwana wanga kaya uyu ndi mdzukulu wanga kaya uyu ndi ndani ndikhozopanga zimene komano amunthu uyo akumulakwira kumphera tsogolo. So umunthu uti ndiye watisowa kwambiri ndipo pakali pano tili ndi ntchito chachikulu kwambiri chofuna kubwezeretsa umunthu kaye mwina tiyimikitse Malawi muno kuti iyayi anthu fetu ndife anthu tikuyenerabe kukagwada pasi kupemphera tikuyenerabe chani nanga si masiku ano dziko lasinda ndi anaka amenewa ama headset iwo ma headset angoenda musareka wasambaza atayika ma headset angoenda musero pamene kuti amvetsetse zinthu ndi chinthu chovuta komanso china ndi mmene manyumbamo tikulererana tikulererana bwanji manyumbamo chifukwa izizi boma paloka silingakaphunzitse aliyense nkufikiridwa mwina ena komano chiphunzitso chachikulu chimayambira m'nyumbamo. Mukangoyamba kumphunzitsa mwana ali wang'ono kuti azilemekeza mwana anzake amene iwo akule adzakhala munthu amene azalemekeza ufulu wanzake. Komano nthawi zina azibambo tinene zoona ndi azimayi m'manyumbamo takhanga kuti tufuna tisanduke angerezi kwambiri azungu famasiku anotu ndika tradition ithuka kakulu kuti nyumba imene ikuoneka ngati yachizungu ndi imene yabwino mukafika kani mashoprite mashopu muja muzooneka kuti inuyo yayi ndiye mbono tiyana tidzati kungolumpa. Unfortunately wanangu nthawi ndiye yatithera nkadakonda tikadafotokoza kwambiri nkhani imeneyo moral bankruptcy
kuno ku Malawi. Ndikuphera kuti tikakomananso tsiku lina tidzayisanthula kulowa mkatikati kwambiri. Ndi nkhani yofunika kwambiri. Pamene pagona maziko a dziko lino, kodi anthu amene akukula anthu otani? Tsogolo la dziko lino lidzakhala otani? Tikuwumba Malawi otani? Ndikuthokozeni kwambiri kuti mabwera program imeneyi. Tikatero ndiye kuti tatsirizanso program imeneyi ya kwa gwanji pano pa TTV. Munali ndi ine Alec Ponje, lero nali ndi mmodzi wa akonzi ankhani kuno ku Times Group Wanangwa Chafulumira. Bye bye.